APHLC klem abangphu Hukum Sing Teron aphan alangli kedo room bhara along damsi nanglitum BJP atum bang krip ho bak do pusi pu, nanglitum damsi areng ahu kapaso dam pusi nangliphan akoi do lapen isi video sitame viral dokok, lasi laso aputhak nangli ahin pen kopi alamthe si paklar ingtung. Aphrangsi abangke neli Karbi Anglong arat atum aphan neli ahin pen choningri kangtung abangke, ba kepaklar kangtung alamthe ke lahelo. Lake BJP versus APHLC pu alam kali lake. Party alam vangve. Alangli statement kipi, political statement kipi hala abangke alang lam lo he. Alang jongjong alam lo seta neli ahin pen kepaklar kangtung abangke lake BJP versus APHLC pu alam kali. Hukum Sing Teron aphan jongsi langdamlo pulote, alangli ke ajak dingklui pen ta ruling atum along pen sekai isi hini vet sitame lason ke-enbom kedo. CM sir sitame alangphan ting kenam aphan ta kerapdun. Lapen Mohan Sing Tisso along pen sitame 10,000, 20,000 lason tangka kepon. Neli sitame thekdundun. Lapen lason arlo pen a-relations abang mesen ajoinesi neli along sitame alangli album kebonai pu Arunachal konane alangtum album shooting damji. Lasi poisa nangparam tha. Ba nangli men sitame album along sa pu nangthapon pu. Amatsi neli ta cultural ahin abang kachinghon, ba ning kehang penang do. Lasi halaso ajoinesi neli ta ako mesenji bon pu alangli pen ke aphrang ta organization klembom ahut ta chechini mati. KSA klembom ahut ba neli AISA klembom ahut sitame halaso pen sitame alangli pen chechinibom. Lapusi lamthe isi abangke, hala political field along ba social media along lam chepangyar pu alam abangke hala ke kaprek lo seta, alangli jongjong personal pen abangke lapu chingki chethanbom nati. Si isi bisas pen lo he, neli ta poisa paramdunlo 40,000 atangka. Amatsi ajak dingklui pen chehangbomlo alangliphan. Alangli mentune abang nangchechakpo, installment hisap nangchepipo pu ta alangli ningjejelo. Seta halaso alangli kaningje nangchechak ateng pen paplengpledet titi. Lapen damtang la ningkan kimi aphrang ta neli hanglo. Ta alangli abang nangchepipedetlo, non Diphu abangke osomar atum ta non exam chengpo, monthly fee lahai ta kesiklo, admission lahai ta nangle aporlo. Apotsi la, nangliphan nangpi atangka abangke nangchepidun ko, neli ta siksak chet tora chet apot. Lasi nangli mentu along chevoi pu laso alam karjudamji aphansi neli abangke kedam. Amatsi adap neli dak gym keklem aphan vanglo, amat ri sangho jirpo atum aphan charni ponlo, mamat dong nangdun. Pabisar lo heya. En men nang arni lo. Dak ko barni nangdun tha, amuka along damji. Ene jui dam nang pusi karni pon. Inut banghini amatsi la gym klembom along, inut banghini atum nangdunlo. So nangdun un ahutsi gym amen ke alangli enpondet. Amuka CM amonit henten muk tahok la asonsi alangli abangke lam arboklo seta. Reality ke hala kali. Reality alam abangke tangka neli alangliphan personally paramlo. Alangli nangchitu tereklo. Laso alam pen karju alongsi, o adap aphrang neli hem nelitum thurthe ako nanglitum pi akam lo vangpak nangji. Pilo adap aphrang adap aphrang hem along nangpasiksak nangji. Lahai ning chepathi chenglo he. Amatsi lam chedan chet chedan chet amatsi lapu chingdoi pahur pahar lo. Ke ahokpet ke alanglisi neliphan nangtheng aphrang kaibong pen. Hala alangli ke post video along ta neli laso alam ningjelo. Alanglisi neliphan nangsap derlo. Amatsi neli ta laso kaibong kethidunji aphansi chingdoi palak pulo, lason ke chingdoi seroi lason ke dolo he. Seta ketheng aret puke lason ke ave. Areng ahu pasu aret puke lason ke ave. Seta alangli abangke pahancha penang an alam pahancha lo konane, mane ka-kidnap ji tangho pu pen danglok son suri alam lason alam ta penang ningje pon seta lahai ke ne lake meaningless alam lahai ke. Neli mathai abangke. Neli lason thang intention ta ave. Neli poisa chelonglo te lake thang problem lo lake. Lancholo neli. Alangli statement ateng pulotangte nanglitum kedam rabin nangli ria sangho Mohon Tisso ta alangliphan akecheng kardep tekang pu alamthe statement kipi tekok lasi, Mohon Tisso ta nangli along nangdun-ikvek ma? Mohon Tisso aphan ke neli ke theklongle nangdunde alangli. Alangliphan neli theklongle. Kaprek atum do la jirpo atum, inut banghini la gym along klem rapet ajirpo atum. Seta halatum ta mane kaprek a-intention mele nangdun kali, neli hang ponlo nangdunlo la-anchot. Ahokpet ke nangtum bang ko-an bak dam? Bang phli pho bak do-i nelitum kadokave. Pajutsi nangliphan karju kangtung lalo hadak room ahemphu alangli statement ateng pulo tangte nanglitum aphan dak chephong dari damnon pu nanglitum aphan penang an nangchiningrilo. Nanglitum gate an sitame nanglitum aphan nangthon non pu sitame nanglitum ako nangchevoi thujui titi pusi katengkheng thu titi pusi alangli ta statement titi. Room ama dek si kopisi lo. Katengkheng pu ke kalilo lake, lam chetorko bomlo. Lam chetorko bom ahut abang ke kechabak ke alangli lam kangtang kaningje ahut dolo, nelitum ta lason lam kangtang pen kethakdun lason dolo. Lason ahut si la abang ke ahut pen sun le hir le, arlu le lason ke dolo he. Setame mane aphan kechok nai aphan si ekdom ako damthupo pu ajat abang lason ke kali. Karbi Anglong Autonomous Council agari si nanglitum hadak kepon pusi alangli statement. Lasi nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council agari ponsi ladak preng kechehang dam lapen hadak kechetheng dam pu aphuthak nanglitum. Karbi Anglong Autonomous Council ke neli kai gari ke ka-use dunji authority mata ave mati, kosonsi neli keponpo. Mane abang jongsi mistake pen mane gari abang nangpasangdun kok pute hala ke kaprek a-chapter lo he. Seta nelitum ke kopusi Karbi Anglong Autonomous Council agari le ka-use dunji mati. Lake meaningless alam lake. Nangli bai ponlong de lake. Ponlongle neli ke, ponlongle lake. Kosonsi ponpo. Neliphan ke authorize nanglang, neli chairman ta kali, council MAC ta kali. Ba ajat arpu ta ave mati neli ke. Just party along klemdunlo la-anchot. Non labangso alam ke aphuthak nangli law and order aphan kachirit lapuson kopine dolo ma? Oh, nelitum aphan physically assault detlo alangli Kaibong Ronghang pensi. Amatsi la-an ke chelangno dak lo mati. Preng kachehang dam pen jongsi alangli jakong thurham pute kopulo. Amatsi nelitum ta neli, especially neli si lead anlo, logote ri sangho atum ta dolo. Neli si FIR abang pidetlo alangli against abang ke Diphu thana along. Lapen alang neli karjulong ateng ke alangli hala POCSO Act a-case ta jutjelang pusi arjulong. Lapen non laso aphuthak ta neli case pilo. Alangliphan tongsekot pen ka-arrest ji aphansi neli ke law and order amat choningrilo.